Ni a Griffith yn enw fi, a dwi yn reolwr ymgysylltu dros Ogledd Cymru a raglen sgilia bwyd a diod Cymru. Fel rhan o'n rôl i fel rheolwr ymgysylltu, mae ngwaith i yn amrywio o ddydd i ddydd. Ond yn ei hanfod, prif ffocws yng ngwaith i ydy gwneud yn siŵr fod pobl ifanc yn gwybod yr holl opsiynau sy'n ar gael iddyn nhw o fewn y maes bwyd a diod yn dilyn i amser nhw ym myd addysg. Fy rôl i yn y bôn ydy sicrhau fod pobl ifanc yn ymwybodol o'r amrywiaeth o gyfleon sy'n yna o fewn y diwydiant bwyd a diod fel gyrfa. A mi fyddwn ni'n gwneud hynny yn yr adran ymgysylltu mewn amrywiaeth o wahanol ffyrdd, boed yn ymweliadau i lefydd fel Lleath y Llan tu ôl i mi heddiw, neu ymweliadau i ysgolion ac yn y blaen. Unrhyw ddigwyddiad mewn difri sydd yn codi ymwybyddiaeth o'r cyfleon sydd ar gael. Mae mor braf gallu gwahodd y disgyblion, yn enwedig y disgyblion sy'n gwneud y gair hyn o bryd, sy'n penderfynu ar ei ddewisiadau ar gyfer y dyfodol. Mae'n bwysig bod ni yn ei gallu gwahodd nhw yma i Lleath y Llan, fel di dweud, i ddangos nhw'r broses, ac hefyd allai agor i llygyd nhw i'r gwahanol swyddi sydd ar gael o fewn y diwydiant bwyd a diod yng Nghymru. Ac yn enwedig yn Lleath y Llan, mae gennym ni gymaint o amrywiaeth gwahanol o swyddi. Fel o'n i'n sôn, fel os chi'n hoffi mathemateg, mae yna swydd yn y diwydiant mathemateg os ydych chi'n hoffi dylunio cynnyrch, peirianneg, marchnata, mae yna gymaint o swyddi gwahanol yma jyst yn Lleath y Llan ei hun. Felly, fel dwi'n dweud, mae cael gwahodd nhw yma yn gobeithio ni ysbrydoli nhw ar gyfer meddwl am swyddi yn y dyfodol. I think it's an amazing opportunity for the students because they get to actually see what we talk about in the classroom and get to see the sort of jobs that are available and all the different career paths and opportunities that are available, and to actually see real businesses, especially in Wales, how they've diversified and become successful. Yeah, we'll definitely go back and I'll talk to the students and speak to them and say, you know, were you aware before you went of the different opportunities and career paths you've gone, for example, in HR, marketing, graphic design, as well as the operation and logistics side of things. And hopefully it's opened their eyes to see what opportunities and career paths are available in food and nutrition and linking it with business. Dwi wedi dysgu llawer am beth sy'n mynd yn ôl busnes bwyd a diod ac gwahanol cyfleoedd a gwaith sy'n mynd tu ôl. Da ni wedi gweld loads o pethau newydd heddiw, fatha yn y corridor, y ffactri a pobl yn wneud y iogyrt, a da ni wedi dysgu beth swyddi sy'n mynd ymlaen tu ôl y llen a pethau. Dwi'n meddwl bydd o'n gyfle da gweithio yn y diwydiant bwyd a diod. Llawer o bethau i wneud, does dim jyst creu y bwyd, mae yna testio ac mae yna glanhau ac llawer o bethau tu ôl, dim jyst creu y cynnyrch. Felly, os hoffech chi wybod mwy am yr elfen ymgysylltu o'r rhaglen hon, cysylltwch efo ni drwy sgiliau-cymru@mentera.cymru.